Pini nanglitum aphan Karbi Anglong Today News Fast lapen B News 7 lapen Birta Live atum aphan choro lo, nangtum aphan kehang ateng abang ke bang apot. Pini labangso a press meet kipi abang ke neli kepha pon nangkok athe abang ke lahenlo. Team Karbi Anglong pen Habe Langkung Habe Auditorium Hall along Sixth Schedule workshop pu halabangso amei kepado along CEM Tuliram Ronghang kaningje pon do isi alam. J I Kathar Kurja aphan longle kipi adim patta ingthan ponpo pusi alangli media angno nanglitum pherangke angno si alangli lam paklang ponlo. Lasi neli CEM Tuliram Ronghang aphan isi alam arju ingtung. Je J I Kathar, nelitum a president akehai sar J I Kathar Kurja aphan longle kipi konatsi kipi ma halabangso abang nangpaklang thek nangpo rat aphan. Dak number, patta number, lapen hala jamabandi alangli paklang thek nangpo. Konat koloso adim si koloso dak number, patta number alongsi alangli longle kipi ma pini Karbi Anglong arat aphan than nangpo. Jongsi than thekthe pulote nangli labangso abang ke Karbi Anglong aphan nangli diya chongni lagi. Pen nangli inut CEM jongsi la-an lam kapachobai, lam rat aphan kapamanghu alam abang ke nangli klemkledet nangji. Inut CEM pulo tangte nangli manpeng do, rat ta manpeng nangpilo kente. Si halaso manpeng ta nangli chekhang thekthelang, lam kapachobai lok nangli labangso anghoi aphan loksi nangli rat aphan kapamanghu kapachobai abang ke nangli klem nangnelo. Lasi halabangso dak number, patta number an ta alangli paklang thek nangpo. Lapen khajona receipt komantusi khajona ketu ma, halabangso receipt ta alangli paklang thekpo. Nelitum along abang ke already mo nangtum media atum nangpaklang ponpo. Khaja number ta do he. Patta number ta dak dolo jo. Lake 2024 ha April si nelitum patta kimi alanglitum pensi nangpilo jo. Halabangso longle. Dak number ke isi abang ke 302. Hala non, hala dak alongle ko hala alongle kedo. Chiri phli ra, kotha hini ra, dos pilo, lusaket. Hala arlo abang ke. Commercial abang ke chiri isi, dak number 148. Ante lake Kurja lo mante. Hala Kurja lo mante. Lasi lahai alam pen lok ke rat aphan lapen Sixth Schedule workshop amen men nangtum than nangnelo lake. Lapen nanglitum Sixth Schedule lapen rat aphan kapachobai alam ke klemri noi. Pen rat ta lulelo. Lapen la-an inut a CEM la-an alam arjor chepave abang ke therak chutuklo. Nelitum nang therak non chutuklo lake. Inut thekser abang pupusi alangphan CEM pamanlo. Rat atum ta CEM alangsi pulo ke. Nephan long ingkoi ra throk ra neliphan nangphai lo. Lasi ne CEM man. Te nangli lam arjor chepadotha. Lam arjor chepave pinsi alangli pini soitap soiphru aron ave thang ave si kaningje. Alangli evidence avepin alam kaningje lake kopilo apu. Lo alam alangli chininelang pulote nelitum nangthanpo nangliphan. Angdeng koloso alongsi lo ke, kolodak si koson ma nelitum nangthanpo nangliphan. Nelitum nangthanji nangliphan. Nangli jongsi nangthan thap nelitum nangthanpo. Lasi lahai kepachobai J I Kathar sar aphan aning keso pen alam bokta bokru abang ke nangli tengton melu. Inut thekser abang pu inut IAS retire amonit. Inut thekser abang pusi pini Sixth Schedule awareness pipisi rat atum chinilo. Nanglitum anta pini awareness pinangkoklo labangso Sixth Schedule alam aputhak ke. Sita nangli pini alangliphan meme henono karbok abang, inut a CEM karbok abang chelongle. Komane kopine karbok puson itum ta la-an alam ati kenji akam sale. Nangli inut CEM, Karbi Anglong CEM si nangli. Itum asar J I Kathar thekser abang aphan lam karbok lata artho avepin, alam ardi avepin, evidence avepin nasi nang lam karbok pu abang ke lake. Nelitum nangliphan nangjong nangkok lake. Lasi non neli pudamji abang ke Kurja aphan, Kurja mane Muslim, lake Karbi Anglong pachinangji. Karbi atum ke Kurja pulo, Assamese atum ke Muslim. Lake Muslim aphan la RSS, BJP atum kelang-e pusi alangtum labangso alam kaningje. J I Kathar ke Kurja aphansi longle kipi, Muslim aphansi longle kipi paklang. Laphan direction komatlo tangte RSS atum direction pilo. Te non labangso alam varchor sinang. Laso alam nang ako puthot angdeng ni dapo, laso angdeng pen reference nangchopo. Bokajan along chiri 100 longle council pen KCSO aphan patta pidet pusi alam klanglo. Lake neli elect tok kali, lake sampri kimi pensi birta paklanglo. Labangso alam rat atum ta ritarle moi lapen ahok alam nangchining tumut. Chiri 100 longle apatta kipi ke J.I. Kathar sir ta kali, komane a-Timung ta kali, komane a-Ronghang, komane Rongphar ta kali, council atum. Council in pumalo putangte Tuliram Ronghang kehailo. Hala chiri 100 longle KCSO pidet aputhak nangli patta ingthan tha pra. Hala abang nangli rat aphan thanlo mante. Anke non halahai alam kepabinji aphan loksi J.I. Kathar sir aphan lam karbok. Evidence nangji detlo. Alangliphan la-ansi lam karboklo non, Kurja aphan longle chojordet, Kurja aphan lolong chojor, hala osomar, hala pilo po osomar rong ruki osomar alamsi lam karju. Nangli inut a-CM. Evidence avepin komane thanlok ta, oh, lake mesen, lake song pon ningje ta jok, la kali. Nangli ta ritarle tha. Chita buhi along langdam tha. Lapen nanglitum hala khajana kipi a-receipt hala dak pilo mojadar atum along doji, mondol atum along ta doji, palangdam tha, jomabandi palangdam tha, J.I., pilo RTI avepin, hala evidence avepin si lam ningje. Lasi lason alam abang nangli ningje rinoi, inut a-CM abang he. Pen rat aphan pamanghuri noi. Ahok he alam kachobai alam ke nangli rat aphan pamanghuri noi. Lapen non la chiri 100 mentu si kangthani mani alangliphan nangcholang dingpo. Dei, la chiri 100 Keche atum aphan Bokajan along longle patta pidet aputhak mentu si patta kangthanji ma neli pini atarik hisap lo. Jongsi nangli labangso patta kangthan abirta longle pulo tangte nangli Karbi Anglong arat aphan diya chohang, ne kepachobailo. Je J.I. Kathar sir aphan elam karbok neli ke koitak kepachobai pu alam nangli rat along diya chohang. Pen rat atum, rat ano si nangli kaningje. Halabangso workshop along, Sixth Schedule alam kethan along apot nangli labangso alam kachobai abangke nangli ton milik. Lasi non pading dam ta oilo, a-list ta do-et, lapen non isi alam abangke laso a-reference neli nangchopo, Karbi Anglong Autonomous Council CEM J.I. Kathar sir aphan gurja kipi alongle pusi kipu mati di. Muslim aphan longle kipi adim patta ingthan pulo. Muslim mane Muslim a-religion lo de lake, Muslim adhorom asi Muslim lo. Muslim aphan longle kipi ta J.I. Kathar sir le ajakong do kali. Karbi Anglong Autonomous Council si authority, authority pulo tangte CEM lo. J.I. Kathar ke hadak sui pidunji authority ave, ajakong ta ave. Mondol, mondol pulo tangte komatlo? Council. Council komatlo pulo tangte CEM. Te CEM si lake longle patta kepilo. Lapen non Muslim aphan longle patta demand ke alang ingthan pulo. Te non PGR VGR alam nangpalerok chun neli. Lapen Sarthe Phangcho alam nanglerok pu neli. PGR VGR along komatlo kedo hadak? Hindu Bihari atum, Hindu Bengali atum si do. Te hala Hindu Bihari, Hindu Bengali atum aphan ke ingthan thelo mante. Hala ke kule, hala ke ST lo ma mate inglong aso lo mante. Nangli Hindu atum aphan, nangli hala kepudam alam abangke Hindu Bihari pusi, Muslim pusi nangli pu-amlo ke di. Accha, lake Hindu Bihari do pusi nangli ingthan thedetlo ante. Hindu Bengali dolo hadak. RSS dolo hadak. RSS atum do pusi nangliphan nangther nangkehap pusi nangli pini arni labangso alam klem keja. Lasi non matha pame nangji, non-tribal, non-tribal atum, non-tribal atum hadak, non-tribal Hindu Bengali, non-tribal Hindu Muslim, labangso alam si nangli non kevan loklo. Hindu Muslim alam kepachelang sele je aphan si nang lam kevan lo abangke. Lasi RSS a-background do nanglilong. Athe halabangso proof ta do. Nangli RSS along halaso karjap ding photo ta dolang. Neli nangpi nangji do neli. Evidence do nangli. RSS atum along nangli haladak Howraghat along akehoi abang do. Amen neli anelo pini ke. Halabangso abang pu alongsi nangli RSS atum alongsi kedodun. Pulo tangte pini nangli kosonsi nangli hadak longle patta kangthanpo. Nangli RSS atum alam karjusi pini labangso PGR VGR ke eviction klem haihedet. Athe nangli jongsi RSS alam arjuje pulo tangte nangli CM ahoi pensi nangli suntuki. Nangli suntuki. Lapen nangli Amit Shah alam arju nangkok athe Amit Shah atum akhei hadak. Amit Shah atum akhei chinghon. Nangli ke nangkhei chinghon he. Nangli khei vir pavir nangji. Nangli khei aphan chibi koksi hala kechi akhei aphansi kangponsi pini PGR VGR ke longle patta pilo eviction klem haihedet. Lasi non kihek peri pudai mang ke lahelo. Nangli jongsi inglong akhei aphan kanghon kangjinso do. Inglong akhei aphan chinghon dup lo tangte inglong akhei aphan kachinghon abang nangli klemtha. Inglong akhei atum aphan kiputot abang nangli ingtontha. Inut a CM. Nangli jongsi chechak un-e, bang alam karju un-e pulo tangte CM ahoi pen nangli chi-o bumut. Nangli jongsi lam arju un-e, tam arju un-e pulo tangte nangli CM ahoi pen nangli chi-o bumut. Nangli hem do, nangli free pen nangliphan nangpu abang avelo. Nangli isi arum do-et noi. Isi arum do-et noi nangli. Gari konama nangli namoi, nangli ha bari chelang mi nangli tan rengmesenpo. Nangli jongsi lam arju un-e, tam arju un-e pu tangte labangso ahoi pen chi-o bumut. Rat atam ke karju un atumsi ajat asai ta pachurunji. Non nangli arju un-e, komane lam ningjelo, Facebook along lam toklo pu tangte therpo, nane pondetpo, nane kidnap dampo. Lahai alam abang klem nangne. Lasi non lahai alam abang ke rat atum mathanoi non. Neli majok aphan neli pherere. Kephere ke neli ke Sonibar Arnam lapen aron aphan. Lapen kithi ke lake Arnam si bang nangthik pilo. Neli kopi pensi kithi abang Arnam si kalo. Majok le kithi ta Arnam si thik. Kithi pen ke emhan kethek ke lake Arnam si bang nangthikpi. Nang ningkan konsi dak do-i ma ta bang Arnam thik kalo. Ningkan konsi nangdo nanghelang ma, ningkan konsi aphisi nangthinai ma ta bang Arnam si thik. Lasi Arnam aphan abang ke neli ta phere tu. Jima le neliphan nangkhangdun sita lake nangkhangdun un-e. Neliphan nangkepathiji pu sita Arnam si bang nangraiji. Apor kalilang nangchinangnelang. Lasi lahai akether thon neli pini press meet dole neli kipu alam kali lake. Neli kephotang alam neli pulo ke. Neliphan bang nangkidnap ponlo ke ante. Neli kephotang alam si chipulo pini. Neli pini laso kephere ke neli ke echet ta nichu je ta klemkle neli ke. Hele nangbat kok ta neli pherere. Kephere pilo, ne khei aphan kam klemji. Ne khei aphan ahok alam thanji. Khei aphan mesen alam thanji neli. Neli komane nangtherpo nangne ponjek le neli kephere abang kali. Athe labangso kephere ke neli ha ASDC dobom ahut neli phere dorlo. Netum ke katnang. Nangpachidam phurkimo ke neliphan ke bang Arnam hadak kemisi mangklangi. Ako nangbisari ke bang Arnam si nangbisari, aron si nangbisari, pini neliphan nangne poncheklo. Penap ke nangbisari ke nangli ha court along si nangbisari. Nang CM, nang EM, nang MP, MLA atum ta nangliphan nangkhangdun-e. Nangkepon abang kamu phobaji. Nephan isi inut banghini atum aphan ningke court along pulang. Nangtum keklem ahut abang ke autonomous state aphan. Sita non kechevang nang ke court along. Hala autonomous state kelongji ke ha amendment nangtum kachesongdun ahut abang ke autonomous state abang kave. Non abang nangtum ha court kechelap thunang. Kalanglo sir, alangli thaklo. Lasi rat aphan abang ke ahok alam thannon. Neli pu abang ke. Mesen asai klemnon. Lapen party alam nangtum langri. Nang APHLC, nang Congress, nang CPIML, nang kopine party tang ho, pu abang nangli langri. Athe dak Karbi Anglong a-Karbi atum jongsi chingthurdunde pulo tangte, komatsi chingthur hela. Nangli keklem dak Karbi Anglong, inglong aso Karbi pen chenglang inglong aso aphansi kam keklem pilo ke. Dak party lang nangne, song lang nangne, dhorom lang nangne. Laso kechelanglo pulo tangte itum akhei lake paphipik pu lagi. Non J I Kathar sir itum aphan nangthan. Sixth Schedule alam ha ASDC atum namhang nangpatheklo, Autonomous State Demand Committee pu amhang nangpatheklo. Halaso ahut pen itum aphan Sixth Schedule alam ajok ke nangthan abang kali. Pini Elwin Teron akehai ta Sixth Schedule alam thanthek halaso ahut. Dhorom Sing Teron akehai ta Sixth Schedule awareness alam thanthek. kethan pilo Article 244A pachun nangji pu. Seta non abangke karbok ke J I Kathar a-Sixth Schedule ma nangji. Elwin Teron a-Sixth Schedule si nangji pu. J I Kathar la Sixth Schedule ketok kali ke. Elwin Teron la Sixth Schedule ketok kali. Sixth Schedule ketok komatlo? Lake nangtum kachinilo ke. Bijoy Hansaria. Komatlo Sixth Schedule kekim ke? Constitution komatlo kaselam? B R Ambedkar. J I Kathar a-Sixth Schedule pu alam nangtum kaningje masi chokche lake. Elwin Teron a-Sixth Schedule pu nangtum kipu masi chokche lake. Constitution komatlo kaselam halabangso abang pule tong amen anong pajumi no he. J I Kathar neli Sixth Schedule ketok pule itum asar J I Kathar ke B R Ambedkar kekim kang a-Sixth Schedule, Constitution kekim kang alam itum aphan nangkethan. Itum aphan nangkapachini. Laso nangpachini apot nangtum ning oi thurong pulo tangte kopisi kedolang te. Nangli osomar thekpo, neli osomar thekpo, dak Congress osomar ta thekpo. Tuliram Ronghang akai osomar chinipo. Elwin Teron akai osomar chinipo. Dhorom Sing Teron akai osomar korte atum angjir atum ai osomar atum chinipo ke Sixth Schedule alam. Lasi la J I Kathar a-Sixth Schedule si nangji ma, Autonomous State arpilo po, Elwin Teron Sixth Schedule si nangji ma pu. Labangso alam ke nangtum rat along ponji lake. Sixth Schedule ke J I Kathar le ketok kali, Elwin Teron le ketok kali lake. Rat aphan labang klardak alam thanver nangji. Ahok alam than nangji. Non laso kethan the apotsi itum kelure lo kente. Itum lupik, itum dukpiklo non. Itum kelu ajoksi ba itum Assam government to pini ante Autonomous State nangpipedetlo kente. Lasi Autonomous State kepalongji alam ta rat aphan than nangji klardak alam ma. Lasi non lahai alam sar than aret, ahok alam than aret apotsi kalili kalang lang karbok abang ke lake. Mimi daji itum akhei aphan. Akimi keklem aphan ke nangli pudun noi mesenlo. Ne nangtum aphan chorolo non. Sixth Schedule awareness apot nangtum chinilo ke pini. J I Kathar sar alangli ha SSIC Sixth Schedule alam nangkethan pen pini an ke nangtum ta chini ningje nangkoklo. Nangtum ta Sixth Schedule workshop bi nangkoklo. Kopi apotlo, komatlo nangkethan? J I Kathar sar nangkethan pusi nangtum pi nangkoklo ke. Hek ak, hek ak, kitab along kopi ma angdeng, paragraph, sub paragraph, article alam an nangkethan, constitution, Indian constitution alam nangkethan. Pini an ke nangtum ta chinilo ke ante. Komatlo nangkethan ke ante? Ningkan 2000 aphrang komatlo nangkethan? Komatlo nangkethan abang do, tha tha. Lasi non, neli kethan apading damlo. Lasi, khei aphan keklem pote klem pame noi. Nangli jongsi ahok pen rat aphan klem putangte, hala Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen law selam tha. Longle aron selam tha. Lapen nelitum dak election kethur, komatsi election thurlo, komatsi vote joklo, halabangso aron selam tha. Non ke kalili kalang lang alam patip dampo, J I Kathar ke amuk ta ho, amuk ta ho pu. J I Kathar sar ke pini an ke council along ni longlelang. Nangtum kangni tan atum jongsi klem thekthe pulote kopisi ale dolang te. Kopisi CM hoi ka kerai krim nangjilang. Ina ta mena chipudam te menang mo non chesorsar nangrelo. Mena kheng mo chipu nangrelo. Inut a-CM ke kaningje nangji alam kali, hala abang atum alam kaningje abang ke. Tame J I Kathar ke pilo Muslim aphan longle chochok pu alam si pano, dhorom alam si pano ke lake ante. Komatlo kapinkhat ke lake RSS atum. Alam mane. Kopi koson pensi J I Kathar Kurja atum aphan longle chojordet pu alam keklang rok labangso. Oh, J I Kathar longle chojor pu tadi hala dak abang eson lo. Bongrung arong along. Alangli alongle do. Amat hala dak ta kepado ke J I Kathar le Kurja atum pado kali. Hala dak neli meta dunveklo. Neli ta hala adim mati neli ta visit dunveklo. Hala dak ke kepado ke hala Teron hem asor do. Ani si la Joy Babu Teron pu, la nangtum ta theklongpo. Laso workshop, Sixth Schedule workshop along masi keningjelo. J I Kathar ke Sixth Schedule, Sixth Schedule hangkong. Amena abang ke ha Kurja aphansi longle chojor, halaso alam si alangtum kepaklang. Sa halaso Kurja aphan komatlo adim kong kepek. Labang latum ta tarli damthunthe. Netum non birta longthulo neliphan. Birta nangpilo. Neli mo video nangliphan nangpaklangpo. Hala dak ke non ke Kurja le do kalilo. Non ke non tribal Bengali atumsi do dak. Komatlo pado ke? BJP atumsi pado dak. Joy Babu matlo? Ex BDC chairman Bokajan lo. Lasi lahai alam pen abang ke rat aphan pamanghuri noi. Kemesen aphan klem tha he aphrang. Nangli anghoi aphan lok ke lake. Laso alam ningje ri noi. Apet labangso anghoi nangli doverji pu abang lang lang chemathari. Kemesen akam klem tha mo phurkimo ke nangliphan nang-ero abang doji. Akhenoi klem hala Sotro Sing Teron akehai aphan. Pini arni rat dumi nuk ta hirjume abang pi abang ave. Dhoniram Rongpi akehai aphan malo mesen ipu abang do. Pu abang ave. Mo nangliphan ta mo arni si tirim teram asonsi nangliphan nangpupo lake. Labangso alam ning chibi tu. Karbi atirim abang ke thekpik. Tirim mesen si vat nangji kata. Akeme aphan klem tha he. Karbi akhei la-an akesung ahut jongsi nang lahai alam ningjirong pulo tangte, lake mimit aji tu ha. Ke non lahai alam neli pudam thulo, non isi alam dolang. Council atum kachomatha, alangli si kachomatha lo he, council pote Tuliram Ronghang si CEM mati. Sa ke pangcholong le alam ang blok pu dei. PGR, VGR pen pulo ke. PGR, VGR lapen non. Ni, chengam chudetpo. Rui chudet longle thotpo. PGR, VGR along le eviction ji aphan kachingvai ta January, February tarik 20. Arboretum lo all party atum aphan hanglo, all social organization aphan hanglo, je tarik 20 pen alangtum notice pilo, pita pilo. Seta tarik 20 pardet lidet aphi, pini arni ta eviction ji aphan alangtum klemkle. Keklemji kali si hala eviction ji abangphu a-family atum aphan abang ke stay order abang si pachevan chudet. Alanglitum notice kipi ke non July 11 arni si notice pilo. Anke halatum stay order chevan thu abang ke July 12, tarik 12 arni si chevan thudetlo. Halabangso stay order kechevan ahut court along council lapen advocate lapen dak principal secretary, joint secretary lapen Dongka circle office la ARO atum hadak court along ta appear dun ahe, chetongdun ahe dak. Tamne nangtum stay order chevan non, itum nangdundetlo. Kerap aphan thanlongpo je stay order chevandet. Lo ke jo, kosonle eviction po, court alam dolang pusi pulo. Lasi court alam dolang pute hadak labangso stay order kipiji ahut pi apot nangtum khamkhi dundedet. Latum ke illegal. Dak dolongle PGR, VGR along latum dolongle dak ke Sixth Schedule area pu alangtum pi apotlo ningje dundedet kente. Labangso alam paklang dong hala. Don 22 ta stay order longledetji kente. Non abang ke neli kechini dam abang ke Pawan Kumar, RSS, lapen CEM Tuliram Ronghang a-team atum angbong isi agreement do neli kechini dam ya tente. Agreement do atum angbong. Nang jongsi labangso eviction asai klemdet putangte nelitum kevangji arni ke MLA, MAC ta nangliphan nangpahai he. Lapu angbong alangtum alam dokok si neli chini dam. Ako jongsi eviction det pulo tangte CEM Tuliram Ronghang ke ani no, lake kehaiji abang ke lake atovar si avelo. Non alangli a-vote bank lo lake. Lasi laso vote bank lake halatum alam arjuji pulote lake arju nangkok lake. Neli chini abang ke lake, pudai abang ke. Lasi alam ta neli ekdom pachini damdetlo. Lasi labangso eviction nangli klemji ma klemkle ma rat atum aphan adung inghoi ri noi. Rat aphan kachesong adung inghoi ri noi. Nangliphan pa-eviction nangpo pusi nangliphan rat ajakong keduk kelak atum ta heme jangre atum an ta nangliphan vote nangpisi nangpahailo. CEM nangpamanlo. Ako nangli jongsi ako thekthelang pulo tangte rat aphan kachesong, pachesong thor pu abang ke lake nanglisi kethekthelo pusi nelitum ta nangjong nangkok. Ako jongsi nangli labangso ajakong longlok aphi neli klem ahedetlo, ne court aphan phere dunglo pulo tangte nangli CEM pen nangchobo ma. Nelitum aphan nangpinoi, neli chu heta pulo mati. Chiklo jon angbong nelitum, ne chiklo jon. Nelitum Kathar sir aphan, nelitum APHLC president J I Kathar sir aphan chiklo jon CEM anghoi pidetlo. Agreement chetokde na. Labangso PGR, VGR ma nelitum chiklo jon angbong nelitum klem lappo. Illegal, komat ma longle kenam, non-tribal atum la-an atum thanlorji. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council voter list arot pen chenglo accept atum selam lorji. Athik High Court pen kehai tang order do. High Court pen kehai order do. Land keselamji ajakong atum along do. Patta kangthanji ajakong atum do. Dak ke schedule area, tribal area dak ke. Lasi non abang ke lahai alam kedipji aphan loksi J I Kathar sir lam karbok pon ke. Facebook along punon J I Kathar karju tang ho. J.I. Kathar ke kopine chobajet tang ho. J.I. Kathar question karju ma alangli karju tang ho. La lok pensi alangtum rat aphan lam kedipji pu hala pilo pateni ke PGR VGR alam kapateni aphansi alangtum labangso alam kepon. Facebook along alangtum IT cell atum. Lasi hala IT cell atum mana arjulang. La RSS lapen non-tribal Bihari Bengali atum kerai aphan lok si nangtum hadak kedodun pulo tangte lake Karbi puta si pu nangnelo, inglong aso puta si pu nangnelo. Athe nanglitum ke bang agulam si klemdun non neli pu-i abang ke. Bang agulam bang asakor si klem na, nangdet nanglongri cherai aphan ke lake National Party along kerai masi un-e lake. Athe nangtum hadak autonomy ave. Netum autonomy do. Athe regional. Ne hem akesung neli si chini. Ne klem ne klempo neke. Klem ne te klemklelo. Seta nangtum halabangso autonomy halabangso ajakong ave nangtum lo. Non BJP le Congress nanghai asonpo. Congress le haidet asonpo, BJP le haidet ason. Lasi nangtum labangso a BJP along pen non IT cell atum an chi-odunlo. Det mesen nangji, longri mesen nangji pulo tang chi-odunlo. Labangso BJP RSS along pen. B R Ambedkar kaningje do ke lake 1956 nangtum ta Google along theklongji. A Hindi masi tok tok. Alangli pulo, Dalit akhei atum akesung pajokji ke kaprek National Political Party atum pajok un-e pusi B R Ambedkar ta labangso alamthe kaningje, hat Agra public meeting alongsi ningje. Labangso Dalit akhei aphan pajokji pulo tangte Dalit amena political party pen akaprek ke pajok un-e pusi alangli ta kaningje. Non inglong aso aphan pajokji, pajokji ta regional political party, APHLC atum pen akaprek ke pajok un-e. Non pajok un pusonte pini arni PGR VGR ta eviction etpo. Railway dak, railway line do dak, non ta pini arni eviction chelang. Diphu railway line along ta eviction chelang non ta. Lapen non autonomous state alam neli ta vanthudetlo jo. Than ke than osonlo. Autonomous state non epalong ita lake regional atum si vanunji. Regional party kali atum ke lake autonomous state ke lake mentu ne ta pachun chelo. Aphurkimo ta nangtum langtha he. Meghalaya along. Meghalaya autonomous state kelong nama lo ke. Congress pen COH APHLC alongsi bang merge dun laplo. Amat autonomous state palong pini bang separate state ta lo. Itum ta lason nangpo. Lake mo autonomous state along te Congress dunji dunnoi, BJP dunji dunnoi. Halaso le kaprek lo. Aphrangsi itum autonomous state chepalong nang hela. Lasi itum national political party along dotik ke he. Autonomous state along di. Congress ningkan 15 aphrang bang batdetlo ha autonomous ala. 1969 Congress alam nilbat. La 2000 pen ningkan 15 alangtum council changcharilo. Seta pini autonomous state van thekthedetlo. Non BJP ningkan 10 lo autonomous state van thekthedetlo. Te mentu lo autonomous state van ponte. Ningkan 15 national party dak atau 25 nangcharilo Karbi Anglong. MP, MLA, CEM, EM, MAC alangtum cherai thailo. Seta pini autonomous state alam abang ke thangta kalila. Kepajun pilo Article 280 lang cholo. Pen la dolang ho. La Sarthe Phangcho along le order alam neli, kene pu alangtum order ipi do lahai ho. Office of the Karbi Anglong Autonomous Council, Secretariat, Diphu. Labangso order ke lake dak do jo. 2011 si alangtum order ipi. Hand over lo komat lo ke. Dak nangtum lang nangpo, handing over the possession of land to Shri Sarthe Phangcho, son of late Sarbong Phangcho. Jo. A letter number do ko-an along le ta jo. Dak tel 21 bigha. Dak lo dak number ke 286, periodic patta number 86126 of village Tharvehidi Kheroni under Hamren Mouza. Te hala Sarthe Phangcho along le 2011 si council atum si order pilo je pini pen ke Sarthe Phangcho along lelo pu. Seta 2011 pen non mathatha. Pini an 2024 an lo. Ningkan 13 anta pini anta eviction klem theklang. Puke J.I. Kathar sar he lam karbok parli lim parlo ekdom meme hinung karbok. Hala Sarthe Phangcho along le Parmananda Bhagwat longle thijok abang ke pini arni abang ke alangtum eviction ta klem he. Non ke amena atum si order chipilo council atum si. Sa amena atum